calling 787. Ashcab at center, Boeing Alpha Sierra X-ray 787 is at 2,600 feet, climbing 7,000 feet. Boeing Alpha Sierra X-ray 787, Ashcab at center, altimeter 29.74, continue to Urabá as planned. Boeing 787, follow the aircraft on final. Wind 136 and 10. Clear to land runway 27. Clear to land runway 27, Boeing 787. Landing gear.
Landing gear. Landing. Boeing 787 exit runway enable. Landing gear. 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 Boeing 787 contact ground on 118.7. Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. 118.7 Boeing 787. Landing gear. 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 Landing gear.